Ng'aki naye oyo? Ng'aki bono batebete bokorokwa? Nkerubo. Kerubo. Eh. Kerubo na ebirachuoki ebi na ebiao? Eh bono. Eh bono na abana. Osoro osoro nabo aranyare. Naki gwaseka iga omogambi? Nabo aranyare. Ah. Abana amandegere. Oyo nere moiseke omino bono aye nere ning'o omonene? Nere okombwatia kichwa Nere okorunya. Omobere abwate, naende bono ere agwete Ng'ai baba. ng'ai ogotoka aye baba? Inche ntaracha mbiri ngokora ebiasara, eh. Bono amang'ana aywo gwatebetigwe na omosubati oyo omino, noroche namaronge nonyanyare? Eh, namaronge omogaka. Nomaete osoro? Yaya timomaeti. Onye kwamete taracha mbiri na anyatintira, inki otamomanyire? Timomaeti, yaya. Akamura gaito akaya iga, twataka koebereria, ee gose no motorendere, toinore egesaku. Bokong'u mboiyo omogambi, ee. Okay. Timbwati mochando. Inche ndoche nyaroke teri mbe. Yaya tari mobe, yaya tinkoreta monto mobe ekenyoro omogambi, tomaeti? Nakoigure. Ee. Ng'ai ogosoma? Elimu. Aye rende? Oo. Nkerasi renge oyo? Naye? Six. Osoro. Torochi abana rende. Osoro nabwate egasi. Mwana ominto nare nare hard working, osoro tagochandeka. Osoro ng'ong'ore chibesa chiane? Ng'ong'ore chibesa chiane? Ng'ong'ore chibesa chiane? Nkong'ore chibesa chiane? Nyasae ngogoita ande buna omwana. Ngogotiringa ande buna omwana. Ng'ong'ore chibesa chiane? Ng'ong'ore chibesa chiane osoro? Nkaechire ntaga. Ntaga. Ng'a chibesa chiane. Ngogochafua ngogoita buna omwana omoke. Ng'a chibesa chiane. Ngogoita ande buna omwana. Ngogochafua ngogotiringa ande buna omwana. Bono togotiga nkoe chibesa. Ng'a chibesa Tiga chiane. ntenene, tiga ntenene nkoe. Tenena naende obete ching'a. Goaka esiringi mia mbili. Mia mbili gose erimo. Omomura oyo abwate chibesa chiane. Bono nkong'ore echenji ndakoa chionsi. Omogambi gose naye ogoteba omonto osikweseria mikononi mwake. Omomura abwate chibesa chiane, elifu eyemo. Elifu ekero kwang'itire gose ngokoa nkoiranie echenji. Omanyete tomanyeti. Tiga ta. Tomanyeti. Kwang'itire amaumio. Ngogoitande nende amwamu. Tiga tiga kong'ita. Karatiga amang'ana ayio nki kegenderete iga? Omomura abwate chibesa chiane yabere Osoro omotienyi. ng'aki ere nki? Bono Naende omonto- otindete bono? Omogambi gose naye Ng'aki bono ore iga naende mbwate abageni iga? Abage Inki bono. eki okomoboria? Omomura abwate chibesa chiane Irenga. yabere omo- elifu eyemo yabere omotienyi. Tari elifu, tari elifu. Aye, Na- nakwete. ngogoaka ande. Nakwete Kira, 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 kira. Kira, Ah. kira. Nimbwate abageni ake igo. Igo nare kogosaba iga. Onye obwate elifu yao. Ah, ta- tomoa chionsi. Tomoa chionsi ong'itire. Onye kobwate elifu ya, onye obwate elifu yaye ntigere ntigane na osoro, bwata iga. Monache efaini ong'itire. Genda, genda, genda. Aye. Genda. Osoro, tegerera, inyigwe, emechando obwate omaete nemenge. Omogambi bono ong'itire Ah, ah, naende eme- kogon- ntegerere bono. kogonsomera. Ah. Noroche, noroche abageni bara? Aba timomanye, oyo imomanyete oyo. Naki bono, mbare Nyamusi. Omogeni. Osoro Omogeni. omaete, totagete obe responsible. Erinde otige gotinda na konya gochandeka iga gocha konya ko koakwa chindoe bwogo. Naretire abageni iga, nyamusi natokorere egento ekiya, onyore omosubati, ogocha gokorenda agosibie. Ee bono, omaete ebina obwate na ebinge, tochake igo igo okwo okwenyora ime, na obomaene gose na oborimo? Okay, na ebina ebina nkando. Tegerera, bono ase eng'encho totagete obe responsible, abagaka na abang'ina emochie batebete ng'a seito aa, goika tokonywomerie. Omogambi omo- Tegerera, aye bono ogotegerera, igo totagete orabe, na enchera yoka orarabe, na ekero twakoreteire omosubati, akorende. Nonyigwete? Naye obe monto. Otige konya gotinda obe responsible. Otuge egesaku kiao. Oyo. Naende omorabuse. Oyo. Nimaete gochora osoro. Gose moise Omogambi komina. omokungu naende inche gaki. Igo twakorire. Omogambi aye. Gose igo ogochora ebina biao bikoire ime gose omokungu akomenyesie. Chora. Omogambi gaki bono aro Chora. bono gaki ntware mogontebi na montebi. Ebina tokotubora ma ekero esari nkoitwa ore. Eh, aro Tingokonyeti? Gwankonyire. Omomura naende Mbirenga mbirenga bitigarete. Mbiroo. Chora omokungu tokoa orende aa na abana obe responsible orabe gose nechera ogochi goko gokorera. Omogambi bono nabo naikeire abwo motari komboria nonye na okomboria. Naki eki naki nkoboreti na Nyamusi na omonto omuya sana ore okorete. Tomomaeti? Tomomaeti Osoro? Tomomaeti? Nomomaete? Bono rende yaa. Ribaga ogochandeka gochia chiche chichera, tiga ache ase inche nakoreteire omogeni, naende onsike, nonyigwete? Inche ningosikete rioka. Onsike ase okorenda abanto aba. Chiombe igo toakanete. Abana. Abaya sana mh, naende bakobwekaine. Nabo bagocha kobera. Kwana iso, tobakwana koboko. Aba na abana. Ki? Inki ekoroche aye? Mpaka oyo, mpaka oyo na omwana. Osoro oyo nomwana ogo omonene. Tindoka. Oyo ndengaine. Ee, igo nari buya, nari ogocha nari ogo nari ogocha konya oyonde oyo. Bono aye korwa rero, nise banto. Nabo ogocha kobera. Ng'ai bare gochia? Korwa rero, aye ni nise monto. Twaigwananire? Aye nise monto. Naende bono ekenyoro ngechike gosikia. Mbuya mono. Inche ndoche, aye Nyamusi, inche ndoche twakorire. Mokwane mokwane. Osoro omokwane buya oyo na omwana ominto tingokoretera monto mobe. Mbuya mono. Ntaete naye osikwe otige kona goitwa buna bono oroche okona gotiringerwa inse. Ndendere omonto oyo. Oyo goika akorende, Eh, bono. tabwati bokong'u ere. Twaigwananire? Goika akorende, monto tagokorenda igaa. Ehe, mao mpaka rikuba tong'ambokeria. Yaya na omonto ongambire. Nokobekera are Intwe amache tware ase gokogamba. efumbi. Asante. Inche ndoche egasi twabwate twakorire. Eh, twakorire omogambi, aye sis, eigwe nka. Aa ninka gwaikire aye tokumia, tiga ng'ende ninche ng'iche mambia abana bane, mobere buya na tata omino, inche ng'iche mambia inche korora buna mogendererete. Aye bono tekoba tokumia kwana kwana agwo, orore ase ogochakera gose aye na omonto omonene. Eh bono. Mbuya mono, tororane mambia sis. Obotuko obuya. Eh, mbuya mono. Aye. Igo nabo ore iga, omogaka, nabo ore omochabu iga, intwe tiga togende gochia nyomba, esibi, ochengi chianga echio, omanye gocha gocha. Tomasa gocha kore iga aro, ayio. Igo omochabu iga. Nyomba iga gochia. Oesibi, ochengi chianga echio, omanye gotobwatia gocha nyomba. Inchuo togende abana bane. Tata esibi.